Báiyaindóre añár torfóttu fottóm salam. First of all, he would like to convey salam to all of you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí de báiyain bekkún bála asó. He hope is that you are fine. Aijja e zagar mazé báiyaindóre kissú hotá loi, mane kissú hotá buzái aiccí de, yián óibo de mane. Today he present here in this place to explain you something about. Yián óibo de mane tiañ sára añárar zindigir mazé cánti nai de yián babote. That is about, there is no peace in this world without money. Aró báiyaindóre aró bála bábe buzái de mane tiañr power hoóde mane hoddúr zinis. Also, he will explain you how he can, what is the power of money. Aró yián buzáibar age báiyaindóre añár introduction gán dite saidde, añár nam óilde Anwar Islam, añí aiccí endilla mane Camp 7, mane 7 nombor camp. Before it, also he wanna tell you to his biography. His name is Anwar Islam. He come from Camp 7. Aró añí lamba hotá hoitó no sair, mane tiañ sára cánti nai de yián óilde, añára zodi añárar zindigir mazé tiañ, añára zani deki buli hoitó gele, ehón duniyar mazé tiañ sára honó cánti nai. So, there is no peace in this world without the money. Fottí zone tiañ hamaitó sai, kintu yián fottí zonor duara sombob no. Everyone try to earn money, but it is impossible by everyone. Zodi añára zodi yián sombob goittó sai de óile añárattú fottí zonottú elóm foron zoruri. If they want to make it possible, first of all, they need to learn education. Aró onora zodi mane añára zodi bála bábe fonná ókkol fori de óile añára sámnettú añára bála bábe endilla bála bála tiañ ókkol hamai fari. And also, today, if they learn education, also in their future generation, they can earn much money. Aró ehón duniyar mazé beci beci endilla dhoóñr dhoóñr tiañ ola manúic ókkol asé. In this world, there is many popular or famous and very powerful person. Kintu zendilla ki añárar Rohingya koum asé, ere kintu mane endilla bála uggwá tiañ ola elómdar manúic nai. Among the Rohingya, there is no educated person and there is not any rich person. Kiyólla buli hoitó gele añárar koum zin asé, bekkún ettefak no, yián ar facafaci ar ki buli hoitó gele añárar koumor mazé endilla bála uggwá elómdar manúic nai de, yián olla buli. Because their nation is not united and there is not any educated person among them. Aró añára cesta gorim, añárar koumore ettefak goríbolla zeddúr fari eddúr cesta gorim. So they need to try to make their community and their Rohingya nation united. Aró añára zodi añára cesta gorí añárar koumore ettefak gorí fari de óile añárar koumor loi ekkán dhoóñr ekkán bála óibo. And also, if they make unity to their nation, it will be very better for them. Aró añárar zindigi ziyán niki añárar future life asé, yián haçaite añárar. It is easy to spend their future life. Aró yián olla buli añára fottí zone elóm fori de óile añára ar zonor zindigi añárar cóño bái boin ókkol asé, inore fonná foribolla cesta gorí fottí zone. And also, if they learn education, they will try to teach to their future generation. Añára zin, añára nize baze elóm forile no óibo, zin niki añárar cóño bái boin ókkol asé, inore zin añára fonná no forai de óile, zeéñtte niki añára mori zaiyum, hétte mane ítarattú endilla elóm ókkol no tákibo. So if they learn education, but if they don't teach to their sibling and to their children, when they will die, it will be very bad.